Is deireadh seachtaine seo d'eagraigh Ealaín na Gaeltachta chun traenáil a chur fáil go n-áisitheoirí Drámaíochta nó daoine gomach spéisiacha bheith ina n-áisitheoirí Drámaíochta idir gasar bunscoile, gasar meánscoile, lucht ollscoile agus gur féidir le n-áisitheoirí Drámaíochta sin ghoil agus bheith gobar le grúpaí Drámaíochta éagsúla fud na Gaeltachtaí ach go háide. Is múinteoirí bunscoile Mhaigh agus feicim na buntáistí allmhór a bhhainint le Drámaíocht, sciil na Drámaíochta thuirt go fáistí. Na fáin na smústócha na féinmhaoinín agus Ferbert, feicinn tún páiste ag bláthú os de chóir, nuair chuireann tú sciile na Drámaíochta, nuair chuireann tún deis seo dóibh. A chamáile sin, feicim na buntáistí a bhhainint leis an Ghaeilge a chothú a thuirt chun cín ag fólam in teanga i ngá nisób féin gan éon strócht si ólam ar bhealach atá tainneamhach, ar bhealach atá foiniúil, ar bhealach atá bríomhar. Ní raibh me cinnte céir de bheach sa deireadh seachtaine. Bhí sam gomach sé idir gníomhach agus gomach muid cinál le bog agus choirt mar sin gomach cluichíán, ach níor cheap me a riamh gomach sé chospríúil agus gomach an nerid atárlú, gomach an nerid fólam, gomach sé cho scipaí, a bogach chu scipaí, bhí muid a gáil ó gníomh go gníomh chu scipaí agus bhí tú númed amháine de elephant agus númed eile bhí tú de handchailech sa garneal agus bhí sé iontach ach bhí chuileach na báitisteach an láthirach agus a tógáil páirt agus bhí sé iontach. Tugann sé annacha do dhaoine ar bhealaí anna dhéifriúil agus ima caintear an eisteoirt amháin, tá má caintear ar féinmhaoinín, tá má caintear chumas teangan, tá má caint ar obair grúpa, obair fórna, samhlaíocht, charachtracht agus chur láthir. Tá tris méid sinna ólam go deireadh seachtaine agus tá mé go meachtanis a bhaile le súil oscailte agus bíon de fúil, dearcha de fúil, reach de fúil gom ar chunas gur féidir gom chuir leis na ceardanna Drámaíochta bhíonna reachtála gom héin agus fiús na ranganna meánscoile, bunscoile chun is féidir na scialna se úsáid fiúhain sa bhaile. Ní an muid deis daoine fásta feicid am riamh, ní an siad deis a bheith crothaíoch agus iad thaon a chur síomhanna difriúil agus charactéirí difriúil, ról difriúil agus gasúd freisin. Bhíoh sciil nádúir sin a gasúd a bheith crothaíoch a sprí agus agus a sprí le bréagáin ach tá sé sinna gimocht níos mó agus níos mó agus inis tá siad báte ar phones agus ar tabletí a brenn ar an telefís agus is mór fála ach má thugann tú seans go gasúr cháil isteach a ról tríalhaint is rud a cinn difriúil, is brála go é. Is rud nádúir a go bé dhéanana ach níl siad go dhéanana fearr sa lá tainneamh. Ní múinteoirí amháin atá an seo, tá meas gan daoine an seo, agus tú fóla mhaith chulathine, tá muid ag comhairle, tá muid ag riint scileanna, tá muid ag riint scéalta, daoine atá ar an meon céanna le tain, teach le chéile agus cúna thuirt cá chéile. Ag dearann le an rud gur bhrá liomsa gomach daoine go bhhaile leis ná measacab ar a hain agus níos mó muoine neacab as na péin.